Дьадаҥыттан тахсыбытым, эрэйинэн иитиллибитим, аччыктыырым таайбытым. Оҕо саам устатыгар ойуу-бичик олоххо оонньоон улааппатаҕым. Атахпар туруохпуттан аһыыр айдааныгар алгыстаах күннэрбин аар-маардык аһарбытым. Оҕо эрдэхпиттэн оһоҕоһум охсуубутугар оҕо сааһа оройдооботоҕум. Онон хапытаалаахпатаҕым, бэлиитикэни билбэтэҕим, үөрэҕи өйдөөбөтөҕүм. Ол оннугар эдэр эрдэхпиттэн эппэр иҥмит, эҥэрбинэн тэлэйбит элбэх эрэйбин эгэлгэ тылбынан элбэтэн эрэр эгэлгэлээх этим. Ханыылаһан хаамсыбыт хара норуот хараҥа олоҕун харахпынан көрөн, хааммар иҥэрэн ханыылаан хаһытыыр хааннаах этим. Кыттыһан кыстаабыт кыра дьон кыһыҥҥы-сайыҥҥы кыһалҕалаах олоҕун кыһыл тылбар кытаран ыллыыр кыыбаҕалаах этим. Онтон ордук дьолу орто дойду олоҕо аналлаан оҥорботох. Итинтэн ордук кэскили ийэ сир иччитэ иһиттээн эппэтэх. Онон туората көстүбэт, тулата биллибэт туус маҥан толоон ортотугар тоҕустаах тулаайах курдук туруорбах бэйэм тугу даҕаны туймалаабакка тула